Phongkaham jotono jengke bacha lainai sadongo tongna hini phaimani se sadong se payakhu saro soite tamkha hingke chung tabuk sini nok gana o yang jamla bwkhago bacha laini bwkhang tola bacha lai tonglai mia horo bo haini hai bo thuima yang jago kan mama horo hongkani kengayo bohok da sajak jani bo bohongma ngoli ma tongkha bohok ngoli khe hongkhe sima ar nangjago hingkhe ang moso sama bagui di angkhajani bo ambaga ang mui si chaliya tini mui chaliya rugui rok bazar rok simi chasina hini tong moso bongoro ni moso to moso tariya diba masong rok simai chai tong hongkhe mos jengbo tongo aboni hisi haino normal mui rok phanche moso yo hingkhe am bagui bongoro mai chaliya hinui tongkha hingkhe bini babu bo thana nai tongo Agartala tini phongo thangai sarigoi kifilnai samung tongo am bagui bo khe ready khai tongo thangnani tabuk khe ani bwsai mai chana hinui masong ro thangjak hingkhe bongoro mai kwri hini ang mai boksai ririkha hingkhe cherai no hongkhe bini pibai ri kha borokni chuki bishna bisingo hingkhe asini ang mai bo monsini bishna chabai gana bishna chabai nai mai kutugui ojon wngthang gana chabakhe hingkhe bono phatcha khe mai charei hosinai emno chwng masong ro mai chai tongo haibano bongoro phungai chiri songoi manya kho hingkhe am bagui ang bono nogo no songoi ri hosinai ta tini to ang nogo no songoi chanai tang hingkhe bongoro mui moso yogo mui simi songna tongmani mai bo songoi ririkha ta horo khe songlaia tang dail songoi chanai tini phungo kakasong bo tini Agartala thanai hinui kakasong baksa thangui tongkha bokhai ko tang tok ring nai ba hina wa ini kan thulai tongo dang dal dogori gana chung jaga thangi phegna tak thana je bas bas ya khula sa borok lai basa nai botal tam ro chuktik soi ang coconut tam hi boithalik tan nai tabuk khe ang mai chai pai kha dal songo dal hingkhe ongkom anogon mamui songkha tini dal songoi nai mai bo songoi kha hingkhe an bwsakai chuki saka thangui tongo haike hingkhe bono rokori anikhe bo thang tongo thung angkhe nok rok sap khai pai gena thung tongni do mama anikhe no rokowoi big boss nai tai nok porishkar khai gena aya bazar mama bazar yang nasi di ka bazar la hey hey oh da tabuk khe chung tuition pai nai phataro kwlaikha kisa bed lagina hanai lakti khe mono thanayo tangkhani jani bo hingkhe nogo kep kwrwi thanda ekdom hingkhe ani borok bo thangjak bo sarigo se phainai hor wngnai bo phainani 8ta 8:30 rok tamono sari hingtereng basi phainani hingkhe nogo borok khali wngui tongkha ta ar mai wngui dokan da khulukha naigena bachi songni hingkhe bongor phan cha rok nangui tongoi nani dokan khulukya khota khulukya kho yang haike khobi khajang bagui yakti simi wngui tongo ani hai khobi khaya hingkhai yak markhani sau bangara hey tini bo porima jaga achukgui buini boi sekja khata sekja wngui tong tikai kini tida
Bebek ini kedema. Hah? Mampu. Mampu thana. Thana thaya confused. Jangan bom tu. Ta mà thana yang lan gari beja. Bombay le malai ai. Competition. 시작이야. 땅 쉬야 고서. 가리 공사판 파야. Kamnam pun kaya bener. Nobar. Nar muni di punu din cha. Muni di punu din cha. Papa lu thang kai thang sa. Mur kilim ti kar khai. Ini betul lama. Lala, kita belado ma, kita lado, tila. Ang yapaya do, nung tito do. Tam tukha mori tok patay दूध पाउडर बीम तब तो खजा हाँ वो कॉस्ट्यूम में क्या है ये मेरा ट्रक है आईबी बहुत रोमाना है nung hutan sih ini aku mau tuh terus sakit lang merah dugaan kurang tangkai super oksi hanya koran thang sih yang kuna tunya seng dugaan logo thang le tahu kai TV nele jong layo iko sab dokuburan buma nana kai TV nele jong layo angkai mui song jong an basa kai thu jong ka tin boda basa ya mane ke hor basa kam jan che le ko tha tin puma ka khana an mui nyai beji tokni bukur tongo bubuk tongo ro ke obono narak tonjak tong bola ka kisasa iko ta kora baji khai jong ta kora baji saksai miang ti kata koti hinga ja gamba ke kora baji omon kisa kanyo kisa nak kanyo ngi chong mane hani chang uta bo gamba ke ni baja khai jong thasingo ta mongkha nana tong tiro tan rang na bas TV na jong tiro okay an basano muthuri jong ka muthur tu nyo ang iko bu phabai kok sai jong mata phuno amse phun kok sabai nyai nana nahar nai bala nana ka kari kya bubur jan serek himui se ongkhori thangka doga bo khola ngai amse yang nogon ti tui nahar nai kheta no kebra tong hune amse siring sorap doga ka khola no angkang nahar tong puro tin saka kotong kadang damen pung suka angkang mano ring kata ma lakti dogan ri jongo oma saka ma hani ring ma so si hliya wa sin baka buku sau kari kyani gol lakti no phun khaise ma bor thangka tanga na sin khibi galang thangka ni sau se ma dogano sin chau kai ma logile khajing ma phakya pura kirisukha puro muisong na hane karai bo wasi box side drop wasang karai tung tong kha puro sema le mu ju poki thangka tam suk ba kiri kun chai ma leb lang ba ang mai chen na su khai ko muya cha khơi to kuburan buma tu mani omakai baikang ko gudok athuk rok ri uine obo tangri obo ka phan tok baja omuk thajang baja khaimani
kan mairang bor batok berang buka tabuk ka mai jaba kya hai pano bo sok pa ko sara ta tamu jongka bo ka tak phan sok pa ko ngai phun khanyai mani bo call habe binaro buk da bising rogong kana sono boto gangan video na oron pairi sinai bonto ya sing liang mane na sing to na sing na hai pano video khaile ta bo phai mani kana phongos boy mala sinai nyaro ngai jo na hor ka ham an video na sajak to hangka like share te comment khajan ta pokba di channel ko tal hangka subscribe khaji hangke tai jotan subscribe khaji tabuk to nai khamane no buskango phayo bell icon nok sina nangya su jadi no mane no gan video no kore na nyam busong ka bell icon tangere ta jen all tangere de all teng kai ngai jotan hor ka ham hanyo hai good night.